mağazanızda yeni bir kampanya başladı. Bu kampanyayla ilgili detayları alabilir miyiz? Evet, herkese merhabalar. Ben Deniz Tüzün. 2021 yılında Beko mağazamızın açılışını yaptık, ilimize kazandırdık. 2024 yılında da ikinci mağazamızın açılışını gerçekleştirdik. Ve ikinci mağazamızın ilk yılına özel Ekim ayında sizler için bir kampanya başlattık. 25.000 TL üzeri her alışverişinizde çeşitli hediyeleri size armağan ediyoruz. Torbalı torbası süpürgesinden televizyonuna, kahve makinesinden ütüsüne, kurutma makinesine kadar her türlü çeşitle siz değerli müşterilerimize Beko mağazamıza bekliyoruz.